Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпани Иры эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл бадзырд сратификаци кӕнын. Фарст хаст ӕрцыд Паддзахадон Думӕйы боны фӕткмӕ. Ӕввахс рӕстӕджы дарддӕр къахдзӕфтӕ. Гаглойты Алан интервью радта уӕрӕсейаг телеканал «Россия-24»-йӕн. Аст азы сӕрибардзинады сӕрыл тох. Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Денис Пушилинӕн Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзты боны цытӕн. Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл бадзырд сратификаци кӕныны фарст. Бадзырды проектмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй стӕсазӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад фӕхуымӕтӕгдӕргонд хуызы райсын. Паддзахадон Дума ӕвдесӕн ма сратификаци кӕндзӕн дывӕр ӕмбӕстагдзинады фӕдыл Хуссар Ирыстонимӕ бадзырд. Уый бафыстӕуыд 2 000 фыццӕгӕм азы ӕмӕ уый фӕстӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент барвыста Паддзахадон Думамӕ. Документмӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ бон уыдзӕн, цы бӕстӕйы ӕмбӕстаг у, уый ӕмрӕнхъ ма райса ӕндӕр бӕстӕйы ӕмбӕстагдзинад дӕр, банысан кодта Паддзахадон Думайы хӕдбар паддзахӕдты бӕстӕты цӕдисы хъуыддӕгты Евразиаг интеграци ӕмӕ ӕмбӕстагимӕ бастдзинӕдты фӕдыл комитеты сӕрдар Леонид Калашников. Газет «Известия»-йӕн йӕ интервьюйы. Дывӕр ӕмбӕстагдзинады законопроект ис Паддзахадон Думӕйы боны фӕткы. Ныфс мӕ ис, уый растыл кӕй банымайдзысты фракцитӕ се ппӕт дӕр. Ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕахъаз уыдзӕн дарддӕр дӕр нӕ бӕстӕтӕ ӕрбангомдӕр кӕнынӕн. Документмӕ гӕсгӕ дывӕр ӕмбӕстагдзинад чи райса, уыцы гоймӕгтӕн лӕвӕрд цӕудзӕн социалон ифтонгады, ахуырады, медицинон лӕггӕдты бар ӕппынӕдзух кӕм цӕрынц, уыцы бӕстӕйы законтӕм гӕсгӕ. Ацы нормӕ хауы ӕфсӕддон службӕ ӕххӕст кӕнынмӕ дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстагдзинад хуымӕтӕгдӕр уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ райсыны тыххӕй йӕ бон куырдиат бадӕттын у республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн та ӕмбӕстагдзинад лӕвӕрд цӕудзӕн куыд сӕ ныййарджытӕн, афтӕ. Бадзырд йӕ тыхы бацӕудзӕн, бӕстӕтӕ кӕрӕдзийӕн ратификацион грамотатӕ куы радтой, уый фӕстӕ. Ацы уагӕвӕрд архайдзӕн фондз азы ӕмӕ уый фӕстӕ адарддӕр ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр уыйбӕрц ӕмгъуыдмӕ. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Роза, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны ног сывзӕрст президент интервью радта телеканал «Россия-24»-йӕн. Гаглойты Алан радзырдта Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмахастытӕ райтынг кӕныны дарддӕры къахдзӕфтыл. Дзырд ма цыд Уӕрӕсейы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзыны тыххӕй дӕр. Нӕ республикӕйы ног сывзӕрст президент Гаглойты Алан телеканал «Россия-24» эфиры ныхас кӕнгӕйӕ банысан кодта, цӕттӕ кӕй у Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ Хуссар Ирыстоны бацӕуыны фӕдыл референдум ауадзынмӕ. Фӕлӕ уыимӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт къахдзӕфты тыххӕй дӕр развӕлгъау хъуамӕ баныхас кӕной нӕ стратегион партнеримӕ. Эти планы озвучивали практически все предыдущие президенты. А в целом это вековая мечта астинского народа. Об этом говорили и выдающиеся личности астинского народа. Это практически в течение двух веков. Мы со своей стороны и в программе предвыборной, и сегодня отмечаем, что тут дело не столько в том, что надо объединяться. Дело в том, какой механизм. Мы прекрасно понимаем, что в этой ситуации не все зависит от Республики Южная Осетия. У нас есть стратегический союзник Российская Федерация, и по таким основным важным вопросам все шаги надо делать согласованно. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ лӕмбынӕг сӕ хъус дарынц дунейы цы геополитикон процесстӕ цӕуы, уыдонмӕ. Уӕлдайдӕр та Украинӕйы вазыгджын уавӕрмӕ банысан кодта ног сывзӕрст президент Гаглойты Алан. Сегодня Российская Федерация проводит спецоперацию на Украине по борьбе с неофашистами. Я думаю, что как только наступит время, Южная Осетия была и сегодня готова ко вхождению Российской Федерации. Ныры рӕстӕджы нӕ республикӕйы адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног сывзӕрст президенты инаугурацимӕ. Ардбахӕрд райсыны церемони ауадзын фӕнд кӕнынц дыууын цыппӕрӕм майы, уый тыххӕй абон фехъусын кодта Централон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар. Козаты Дзерассӕ, Тедеты Роза, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды бындурӕвӕрӕг ӕмӕ фыццаг командир Гӕззаты Вадим фӕмард 29 азы размӕ. Фӕлӕ йӕ фӕстӕ баззад йӕ кадджын ном. Йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ йе хсар уыдысты цӕвиттойнаг. Гӕззаты Вадимы арӕх фӕхонынц ӕнӕмӕлгӕ командир. Уымӕн йӕ номыл рахуынд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕмӕ Цхинвалы уӕнгтӕй сӕ иу. Уый йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд нӕ бӕстӕйы иууыл уӕлдӕр ӕфсӕддон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕй бирӕтӕн ацы зындгонд адӕймаджы ныхӕстӕ ӕмӕ цардысты цӕвиттойнаг. 2008 азы августы хӕсты рӕстӕджы стыр хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Гӕззаты Вадимы номыл милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕн лӕвӕрд ӕрцыд хӕстон тырыса. Герсоничӕн идеология уыдис ӕрмӕстдӕр ӕвис ӕмӕ йӕ Ирыстоны мидӕг у фӕтк, ӕгъдау, маджы мочи ахӕм преступный элементтӕ, о ӕддагон знаг уа, уыдонӕн сӕ тых састо кӕдфӕндӕрмӕ, ашы мӕгуыр адӕм, ӕфхӕрд адӕм сабырӕй сӕрой. Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстытӕ уадзыны рӕстӕджы ӕхсӕнадон фӕткмӕ сӕ хъус дардтой барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Мидхъуыддӕгты министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕнӕ фӕткхалӕн цаутӕй. Мидхъуыддӕгты министры барамындмӕ гӕсгӕ президентон ӕвзӕрстыты рӕстӕджы арӕзт ӕрцыд оперативон штаб. Ӕвзӕрстыты рӕстӕджы фӕтк хъахъхъӕдтой мидхъуыддӕгты министрады ӕппӕт дӕлхӕйттӕ, уыдон нымӕцы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕмӕ тагъд фердӕхты сӕрмагонд къордтӕ дӕр. 7 мая саперами были проверены все избирательные участки по республике, после чего они были взяты под круглосуточную охрану сотрудниками милиции. А непосредственно 8 числа уже перед началом работы участковых избирательных непосредственно встали наши наряды милиции по охране общественного порядка. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ма хъахъхъӕдтой фадыгон ӕвзарӕн къамисты уӕнгты документтӕ ӕвзӕрстыты хатдзӕгтимӕ ласыны рӕстӕджы. Афтӕ ма алкӕцы ӕвзарӕн фадыджы раз дӕр сӕ службӕ ӕххӕст кодтой фӕндагон патрулон службӕйы инспектортӕ. Уымӕ уӕлдай ма мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ бюллетентӕ аластой республикӕйы ӕддейӕ цы ӕвзарӕн фадгуытӕ байгом, уырдӕм. Мӕскуы, Сухум ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕвзӕрстыты рӕстӕджы фӕтк бахъахъхъӕныны хъуыддаджы иумиаг сисгӕ хайад истой мидхъуыддӕгты министрады 400 кусӕджы. За время проведения голосования в оперативный штаб и в дежурных частях Министерства внутренних дел не были зарегистрированы никакие заявления и жалобы по ходу проведения избирательной кампании. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ма ӕхсӕнадон фӕтк хъахъхъӕдтой Уӕлахизы боны цытӕн бӕрӕгбонты дӕр. Также Министерство внутренних дел работало в усиленном режиме. Были организованы контрольно-пропускные пункты. Перед проведением военного парада саперы обследовали театральную площадь, прилегающие территории к театральной площади, после чего нами были перекрыты дороги, выставлены контрольно-пропускные пункты, где были установлены нами арочные металлодетекторы. Мидхъуыддӕгты министры барамындмӕ гӕсгӕ дӕсӕм майӕ фӕстӕмӕ милицийы кусджытӕ раконд ӕрцыдысты службӕ хӕссыны ӕрвылбонон режиммӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны гом ӕрцыд ӕппӕтуӕрӕсеон бархион змӕлд «Волонтерская рота»-йы хайад. Ацы цауы фӕдыл фӕсивӕдӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатолий дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ӕппӕтуӕрӕсеон фӕсивӕды патриотон организаци «Волонтерская рота боевого братства» штаб байгом нӕ республикӕйы дӕр. Уый фӕдыл фӕсивӕдӕн арфӕ ракодта президент Бибылты Анатолий. Я был в Мариуполе, где я видел работу волонтерской роты боевого братства, как они помогают тем, которые сегодня остро нуждаются в помощи молодых людей, в помощи именно внимательного отношения. И я думаю, что, встав в ряды этой волонтерской роты, вы действительно приобретете очень много для себя. Ведь мы никогда не оставались в стороне, какие бы трудности ни были, мы всегда были на передовых. И молодые ребята, которые сегодня на передовой в проведении специальной военной операции и на передовой в помощи тем людям, которые нуждаются. Я уверен, что вы покажете себя достойно. Я уверен, что вы все сделаете для того, чтобы мы вами гордились. Волонтерская рота арӕзт ӕрцыд цӕрджыты хицӕн категориты фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ ӕмӕ сахъатджынтӕн ӕххуыс кӕныны нысанӕн. Уымӕй уӕлдай ма йӕ уӕнгтӕ сӕ хъус дардзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл цыртыты уавӕрмӕ. Организаци кӕндзысты патриотон акцитӕ, культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Хочу вам сказать, что в ходе вашего участия в нашем движении «Волонтерская рота боевого братства» вы узнаете очень много интересных людей, найдете друзей, приобретете незабываемый опыт, который пригодится вам в жизни, и, может быть, вы найдете себя. Хочу вам сказать самых теплых и самых душевных слов. Удачи, успехов на этом пути. Добро пожаловать в волонтерскую роту! Фӕсивӕдон патриотон змӕлды волонтер суӕвын йӕ бон у 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр. Здесь есть руководитель местного отделения Ахсар. Я думаю, к нему можно обратиться. Также уже, скорее всего, созданы страницы в социальных сетях, ВКонтакте, в Инстаграме. Можно будет написать администратору, и любой желающий от 14 лет и до бесконечности может стать членом нашей организации. У нас вот в Санкт-Петербурге наша организация за год проводит более 120 крупных мероприятий, где участвует большое количество человек. Я очень надеюсь, что здесь, в Южной Осетии, будет не меньше точно, потому что ребята здесь очень активные, очень яркие. Я вижу огонь в их глазах, я вижу желание работать. Боевое братство! Волонтерская рота! Фӕсивӕдон змӕлд сорганизаци кодта Уӕрӕсе Донбассмӕ ӕмӕ Украинӕйы территорийӕ сӕрибар чи рцыд, уыцы районтӕм хӕрзаудӕн ӕххуыс ласыны куыст. Ацы хъуыддаджы активон куыст кӕндзысты организацийы хуссар-ирыстойнаг хайады уӕнгтӕ дӕр. Ныридӕгӕн уыдон фӕнд кӕнынц цалдӕр хӕрзаудӕн мадзалы ауадзын. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. 8 азы размӕ Донбассы республикӕтӕ расидтысты сӕ хӕдбардзинад. 8 азы мидӕг ацы республикӕтӕ бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, фӕлӕ нӕ фӕиппӕрд сты сӕ равзаргӕ фӕндагӕй. Уал азы мидӕг мах нӕ хъус дарӕм, ам цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ, уымӕн ӕмӕ нӕ хъысмӕттӕ сты иухуызӕн. Абон 8 азы хӕст кӕны Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕ сӕ суверенитет ӕмӕ сӕ сӕрибардзинады сӕрыл тох кӕнын куы райдыдтой, ууыл. Нӕ адӕм хорз зонынц, сӕрибардзинад цы аргъӕй ӕлхӕд цӕуы, уый, ӕмӕ агрессорон бӕстӕты къухдариуӕгад цахӕм нацистон архайдтытӕй фӕпайда кӕны, уый дӕр. Ныр 8 азы дӕргъы мах нӕ хъус дарӕм, Донецк ӕмӕ Луганскы цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ. Хъыгагӕн, мах нӕхи цӕвиттонӕй зыдтам, ахӕм къахдзӕф цы тугкалд расайдзӕн ӕмӕ цас адӕм фӕцагъд уыдзӕн, уый. 2014 азы 12 майы расидт ӕрцыд Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты паддзахадон суверенитет. Ацы горӕтты уынгты цы циндзинад ӕнхъӕвзта, уый махӕн зындгонд у алкӕмӕн дӕр. Ӕфсымӕрон республикӕты хӕдбардзинад фыццагдӕр банымадта нӕ республикӕ. Украинӕйы къухдариуӕгад ацы хъуыддагмӕ цы цӕстӕнгас равдыста, уый нын ӕнӕнхъӕлӕджы нӕ уыд. 8 азы мидӕг Киевы нацистон режим куынӕг кӕны Донбассы горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ, мӕлынц сабыр цӕрӕг адӕм, ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл кӕй дзурынц. 24 февралы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддон тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг фехъусын кодта сӕрмагонд хӕстон операци райдайыны фӕдыл, кӕцыйы сӕйрагдӕр хӕс у Донбассы цӕрджыты бартӕ, сӕрибардзинад ӕмӕ цард бахъахъхъӕнын. Ӕппӕт ацы азты мах уыдыстӕм Донбассы адӕмы фарсмӕ ӕмӕ та ныр дӕр нӕ ирон лӕппутӕ хъахъхъӕнынц ӕфсымӕрон республикӕты цӕрджыты. Джиоты Оксана, Къодоты Лали, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы президент Денис Пушилинӕн сӕ республикӕйы сырӕзтыл 8 азы сыххӕсты цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы: Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ мӕхи номӕй дын арфӕ кӕнын Донецкы Адӕмон Республикӕйы сырӕзтыл 8 азы сыххӕсты фӕдыл. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы сабырады, размӕцыды ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Цӕгат Ирыстоны 2 боны уагъд цӕудзӕн фестиваль «Мир танца». Ам хайад райсдзысты Хуссар Ирыстонӕй дыууӕ кафты коллективы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Цхинвалы горӕты администрацийы цур сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» хайад райсдзӕн фестиваль «Мир танца», кӕцы уагъд цӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Ацы фестиваль уагъд цӕуы ныр ӕхсӕзӕм хатт. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Хуыгаты Дианайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон ацы конкурсы хайад райстой цалдӕр азы размӕ дӕр ӕмӕ уӕд бацахстой фыццаг бынат. Хӕссӕм кӕфтытӕ симд ӕмӕ горский. Гала-концертмӕ та хӕссӕм испанский. Сӕттӕ кӕнӕм нӕхи тынг ӕнувыдӕй, ныфс нӕй ӕмӕ хорз бынат дӕр райсдзыстӕм. Фестиваль уагъд цӕудзӕн 12 ӕмӕ 30 маймӕ. Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕд республикон галуаны ӕмӕ дзы нӕ республикӕйы хайад райсдзӕн ансамбль «Кафт» дӕр. Конкурс организаци кодта Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитет ӕмӕ фӕсивӕды галуан. Фестиваль фӕуыдзӕн гала-концертӕй. Лауреаттӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты дипломтӕй ӕмӕ кубоктӕй, уӕлахиздзаутӕ та фестивалы гран-при ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕут 12 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ сӕст Знауыры районы бонӕй 14 ӕхсӕвы 5 градусы, Дзауы районы бонӕй 13 градусы ӕхсӕвы 2, Къуайсайы бонӕй 7 ӕхсӕвы 0, Ленингоры районы бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 5 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.